Mheithimh le Máirtín Ó Direáin. Ní thusa romsa Máirtín, ach Míle is an diffin. Ní súlaí ní gréine ó thugar, ach súlaí ní címara a illins, awl bhunaithe an glas, go chód an chrí. Nó an lach go nad na géimearí a chréise úd an íomhnis. Nuair ba tú I Máirse, tínta chrámh is léthe Míle. Mí éile chilim is mí óin, mí éile fadar is mí fáil, mí an fadtrún is an rinke. Nuair bhí mar roine sonne, nó nach míoch a curach wain lawa chóling daspa coin, nó nach míoch an lec mhór ein dónach gona tionol, curas bhí, an lach is cuireann an gáid an las. Mheithimh le Máirtín Ó Direáin. Ní thusa romsa Máirtín, ach Míle is an diffin. Ní súlaí ní gréine ó thugar, ach súlaí ní címara a illins, awl bhunaithe an glas, go chód an chrí. Nó an lach go nad na géimearí a chréise úd an íomhnis. Nuair ba tú I Máirse, tínta chrámh is léthe Míle. Mí éile chilim is mí óin, mí éile fadar is mí fáil, mí an fadtrún is an rinke. Nuair bhí mar roine sonne, nó nach míoch a curach wain lawa chóling daspa coin, nó nach míoch an lec mhór ein dónach gona tionol, curas bhí, an lach is cuireann an gáid an las.